Amasaje zehera hakungu wateka imbeba bazatumara imyenda we Karinda we Karinda bawo kano shaka do bawo kano sha nzanira wa mutimbe bashana itegera imbeba zarandembeje kabisa zaramari n'uyu usigaye imbeba zazita zazima dore tata zitaga n'ubundi zaturira imyenda n'ukuri zarayimaze twese kubeshya sigaye ko sigaye nambara imyenda ngasanga yaracitse Burundi yarashize imbere y'Imana. Oh my God. Online ndiza yanjye zayigize. Yababa we byihore kabisa. Irabashije kabisa, irabashije. Zukumo umuntu mutukora. Nokora. Natujengeresha n'izina ry'Imana. Ari wagenda jya guhamagare. Ndaje kabisa jya kundebera ukuntu mbikurikirana. Babo bikurikirana go. Sawa nari binaje. Yeah like for yeah. Ndari meza nabira. What did be? Boss, wiri wera? Wiri sha. Amakuru yawe. Mama ingo soma ora. Mukanyo zo kugafanda gusoma naki. Kana muze baye muri biza. Wamaye ngwango. Ese maze muri. Ewana, kuri tayari ra. Ni tayari kabisa. Uko karakoza cyane. Bakarengetse. Mansome wamwa. Oya. Bugi. Zaza wamaye. Bugi sha. Tanga magara umuzamaza gukubita. Regata kanigende. Escalation. None se ugiye aho ngeze harakureba uzari ijuru ushaka kugombe ngase mbwira hari umuntu wari uri kunywa afite vinyo. Oh my God. Bituruka mu Butaliyani. Vinyo vinyo ni bikimwa bita Jameri pa sava walandika ukuvuga ngo urebe ufite gahunda ubundi. Oh my God. Ufite gahunda tujya kumuvuga sembe naho ndi nari ngiye kureba ahubwo nakakubwiye yitwa ndi wowe ugiye kureba play wabona ari wawe uzije nayo ngaka kuyinywera ahubwo dupango ko tujye kugenda tukayinkwa ruvuye tayinkwe kaze nari kuyinkwa gute ko nta buryo nari ngare twigende tubipangu ina turayinkwa ubusubusi twabipanga ni yacu yego sha ndanywa nyinshi kamwe nzoga uranganyite zari nge nawe ninde wamubona ubundi tuzari tujyane nyine kwa muganga ntabwo uzaba What be this? Escalation. Ubundi abari mu safite inyana yinga ukashabanguka tunabyihorera tubyihorera kanigena ronto oya ndice tugende nta kibazo tugende nyine tugende What be this? Ibintu ndakubwira Umuntu umeze nka wiki akuramendo kweje kucheme kufite urutaro nini ngujanga kure bombe Ngenda tidieni Satani unasema hombe
Toka satani kwa jina la Yesu. Satani hayo. Uratangiye. Unyishyure basi. Nakwishyura ubundi ugapera rimwe. Turahageze. Ntuzane ubugore. Yakagera inkuru. Uzi ko yahise ari yonyine. Toka satani kwa jina la Yesu. Satani hayo. Nikamubwire satani. Nikamubwire nuze we. Nikamubwire ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power. Simana uruteye ingofero. Nanjye nize. Warayiga kunyikirimo. Asingiye hano ayimariye. Dore bare. Hano cyema hano. Buretse. Pande kuri yagara bati. Zamafaranga nayiguze. Si wasuye gaburi. Akoga yari ryoce wajyana uburozi. Suye mwere. Ukana takoga na kuna kikambano ng'ombe. Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside this place. This guy, they give me linear cup. See. I don't try. I don't come bam down. Not, oh boy, this baba don't kill me. Make I just soft. We Karim. Bawo shaka do, bawo kano shaka. Zanira wa muti w'imbeba shaka itegera imbeba zarandembeje kabisa. Zaramari. Uyu sigaye? Imbeba zazima. Uzitega n'ubundi zaturirimbye. Nukuri zarayimaze twese. Boss. Karaba. Zuko wa muti wicaga imbeba n'ubwa bwose bugashiragaho. Umurere kama kuri. Ubu turabaya zakandi. Tawandera kugarukanga. Toka satani kwa jina la Yesu. This is satani hayo. Turengeze nimenda zuwa. Solo. Unegure mbediri ku. Oh my God. Escalation. Waiting be this. Jesus. Oh my God.